Besti nĩũkũlasya ĩ. Kwani ĩ manicure na pedicure syĩ cost mbesa syana ata syonthe? 1500. Isu nĩ total. Oh, nĩenda total naku mama. O nĩ 5000. Mbona wako cheap? Ai, isu nĩ cheap. Kwani kwendie pala yĩva, kwendie spa yĩva? No nĩmanyie. We, wona vala na ũtavisi, mbona kwĩ na ivie 12,000, mbwa syĩ syoka. Ĩ, makwĩka mpaka full body massage, nĩ ĩthaa no 30,000, but anyway, ngakwony'a we. Eka kwamba ũtũla ngewa isu ĩ. It's okay, nĩngũkwĩkĩĩa. Isu nĩ mbesa, that's miscellaneous cash. Nĩngũũtũmĩa. Navika Mũtongoi TV, nĩ na Betty, Salsha Betty. Eka namo makũnie interview namba ũneeny'a akina aya mavinyie, aya ma kĩlasi kya ĩvũlũ. You know, vaa ĩũlũ twĩthaa twĩ ithyoka, it's so lonely. Nĩenda nũke lunch ya kakathaa wĩthĩe ĩtwathungĩanĩa vu ĩũlũ. Anyway, nĩngũneeny'a we. It's okay, mama. Eka namũmina wĩa. Ai, nake ũngũnĩe ndio soyu. Ĩ kĩveti nĩkĩũsiĩa maũndũ, tiw'o? Ĩĩ. Nĩmoona kĩna kĩũie Dubai, kĩna kĩũie Dubai, it cost me around, nĩwete in Dubai money kana nĩwete in dollars? In dollars. Nĩthaa nĩ allergic to shillings. Nĩendaa weta syĩndũ na shillings. Ona vu base nakĩtovĩtia pala ĩva around 250 dollars, it's okay. Nĩngũmwĩkĩa. Kĩna ũie Dubai, kĩna ũie, it cost around 500 dollars. Dollars, that's, yeah, like, how much? 65 G's. Kenyan shillings. But we don't say. Anyway. Wekelea hapo tu juu hapa katikati lakini. I mean, nĩkĩũnthĩny'a, ndienda, na, nĩwe nde safe. Na ngũkũlya na kana vai safe. Nĩ safe, ĩĩ. It's okay. Na simũ isu syonthe. Yu simũ ĩno ĩ, kĩla ĩmwe ĩthaa na wĩa wayo. Aya, paa nĩvo nĩkĩaa mbesa sya kĩkundi. I'm the treasurer. Aya, navo vaa nĩvo nĩkĩaa mbesa ila ĩthe ya Brian ũtũmaa. Nũngwatya? Aya, vaa nĩvo nĩkĩaa mbesa sya ũtwaa mabesti lunch. Yu ta we nũtwĩkie besti, ta twĩ lunch. Ndũkona ndiunya simũ ngaĩvaa neno. Aya, nĩ iPhone, nĩ ka 16 Pro. Alafu ĩndĩ yu vaa nĩvo venĩthaa mbesa sya kasia tu, o mũndũ ambĩa, nyakadoli ambĩa, "Nĩngwamĩte, nenda 50." Now, what's 50 shillings? Ngamwĩkĩsya. Nũngwatya? Now, that's my lifestyle. Lifestyle yaku ndimĩtomea. Nĩwĩsĩ andũ masasya ĩ, aka twĩ mbesa nĩtũbragia, but sometimes nĩ andũ nĩ lifestyle. Nĩwona, it's a lifestyle. Na sometimes when you go rich, you can't come back. Nũngwatya? Kumba itano. Iye nakwĩka wako yũlũ ii. Oh, wasa nĩ i5. Ũkw'a moko imanoie. Kĩbeti kĩnatinda nguĩte ũkyusye thaavu. Oh, nasya thaavu, Ngai. Nkienda, we, nĩatĩĩwa ngavenwa. Okay, hii si kucheka ile ya kawaida, hii ni ya ukweli. Nĩatĩĩa ngavenwa. We? Wĩw'a ata we ĩndĩ? Nĩ mũseo. Now, karibu sana Mũtongoi TV. Nĩngwenda ka chain, ka pendant, kwĩ kaseo mũno. Nĩ ka thaavu. Ya cost mbesa syana ata? Akinyi nĩthĩa nĩ addicted na amounts. Anyway. Tũsyoke content. Ũkw'a nĩ deviate ngethĩa nĩ ndi mpaka Kalambya. Ti mũvea mũno nũndũ wa kũngamĩa simũ ĩsu amba ũnenga interview ĩĩ. Na mwaka maekĩtĩte maingũnĩa simũ. We, Mwambi we, nĩngũkũnĩa simũ. Ngalĩ yĩva? Ĩla convertible. Ĩla ĩngĩ, ĩla KDT nĩ nayo. KDU yeeka ata? Sawa, nĩ, we ũnandelemya. Ah, it's okay. Enda ũpaki ĩndĩ. Na noyĩa Syombua ĩ. Ah, na nĩ, nĩ wĩndĩ. Amba kweka. Ĩa Syombua ĩ. I make sure Kelsey nĩ waya. Nĩ sawa. Kelsey nĩ kachiwawa kakwa. We, nchiendaa kaiko mwanza. We, mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ wa Mũtongoi TV, watinda ata? Ngũkethye ngethi sya kĩoko, sya mũthenya na sya wĩoo. Na ĩndĩ ndiũthokya nĩ na ũtanu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle. Twĩ na mweni, madam ũkũtũnenga pressure vaa mũno. E TikTok already, lakini twĩthĩa twĩtumwany'e nake tũmanye ũũ tũmwonaa nũũ. Nĩngũmũnenga mwanya ewete ĩsyĩtwa, na ayamba ũtavya we nĩwe ũũ, aumĩte va, na etweleangya lifestyle yake, nũndũ twasya tũneenea lifestyle na talent. Nyie nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle ũkĩkwatya nthĩnĩ wa YouTube account yitũ, nayo nĩ Mũtongoi TV Stock FM, na ĩndĩ no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook yitũ nĩ Mũtongoi TV. Na kwa kĩla vandũ vonthe, ethĩwa nũkwenda twĩke interview, nũkwenda ũkomana na Madam Platinum, nũkwenda o kĩndũ kũka vaa ona kũ advertise, tũkomane kwĩsĩla kwa Sally Shabeti, nĩyo nĩyo mĩtandao yakwa ya kĩla vandũ. Nĩ na ũthokya. Ĩ, we. Sasa. Isu mwĩthaa mũkĩta cram kana? Kote waineena mũno. Kethi mũsyaĩĩsya ĩndĩ, nĩ wa Mũtongoi TV. Mũtavya ũndũ wĩtawa, na niwe ũũ, na ũimũtavya twĩ va yu. Asante Betty, wa class kya Platinum. Sawa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na kweka nose mwanya ũnasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtwĩloela. Maitwĩloele, nũndũ wa kũtwĩloela kana kũtũsya, kana kũtũsũva. You looking at us. We can't see you, but you can see us anyway. Nĩyo tofauti itũ nenyu. Tũkavine ndĩ. Na nyie nĩtawa Madam Platinum, wenda no mĩte inya Stacy, kau nĩko ka last born, nĩko nambĩĩa nako, the banana of my heart, kana nĩ apple of my eye. Na ĩndĩ, kana ũmbĩte inya Brian nĩ ĩvĩsĩ yakwa, yani angũlũ yambĩsye kia dread. Mwa ntiĩsĩ, Gen Z, anyway. Na ĩndĩ, nĩ mama mũtwae, nĩ mũsee ũmwe. Na ndekalaa Kenya, ekalaa nthĩ sya nza, to be precise, ekalaa Qatar, akũna wĩa ũtendesya ngũta, in other words, eka wĩa wĩtawa ĩndĩ interior design. Na ĩndĩ matukũ aa nũkũkwata tenda sya serikali, so mbesa kwitũ nĩ to. No kana KDT nĩw'a ndiweta vava. Nĩ ka convertible ka KDT. KDU nĩw'a ata yakwata accident, lakini nĩw'a ti accident, no some minor. Nĩ pala yarwa car wash, ĩthambaw'a na kakũlũti ka mindo. Ka tu twa nyenze, namea matũmĩe sponge. Ndiendaa kayũmĩw'a. Anyway, isu no ngalĩ ila naweta nĩthaa nasyo, bado nĩnevuva nthĩ. Yu nĩendaa, nenda yu shagu kwitũ. Lakini MCA nũthũkũmĩte. Lelũ nĩwĩkiwe grading. Sio kwanza nĩngũma refer kwa mama, manewe tenda sya kwĩka grading. Akũnĩte wĩa mũseo mũno mũthũsi. Nĩ MCA wakwa. Na ĩndĩ, nĩ mama, nasya ĩndĩ, ndiũka vaa ndinoka Nyaĩ, noka na KD ĩsu naweta, nĩkuĩte na ngalĩ yakwa, of course. Na ndinauma nyũmba ya ũkomboa. Nĩnakĩte kwakwa, vaa Kamulu, nĩkalaa mansion. Nĩsa nthĩ ngakome ũlũ. Ti kũ brag, nĩkĩte o kũweta. Ti awaka twĩ mbesa twĩyona, lakini ti kwĩyona. We. Ti kwĩyona, it's a lifestyle. Na nendaa mũtavya no inyo, na nyie ndethasya nini, syana ndiwa. Nĩ iveti ndiwa kana syana ndiwa? Ndũndavye. Ai, ndiĩsĩ nona omo kana mathĩna kwa wanditethya. Ĩ, na ndinyo ndi mũtongoi. Ngũlye makũlyo. Nzũngie. Ĩ. Ngũlye ĩ. Ngũlye yĩ laisi. Tũkamina. Sio kitemo mina ya tambĩĩa. Kilicho na mwanzo lazima kikuwe na end. Kana complete. Come on. We nĩ ũũ. Nĩtawa Madam Platinum. Nĩtawa Madam Platinum, nĩ mama wĩ mbesa, na vaa ĩũlũ twĩthaa twĩ so lonely. So nĩnendaa noka ikao ta ii, nganeena nga motivate ladies, ngamea ladies, twĩtũme, ta aka twĩtũme, tiekae kwĩkala ũu twetele tũtethw'e na asee maitũ, twĩtũme, nũ mbesa nĩsyo nĩ syakwa, lakini ndũmĩa waĩ mũsee. Nenye nĩtũmĩte kũmwenda. Gavana wa kaunti ya Masakũ ĩ, etawa Wavinya Ndeti. Nĩ mama nĩ vata nake mũno. Anaisye mwanamke ni kujituma. Ni kujituma. Nakwambia. Ti, tũkotũma mũndũ ĩtũme. Nũona? Nyie nĩthaa nĩtũmĩte kwa mũsee wakwa kwĩyanakavya. Nũngwatya? Filters na syĩndũ imwe naku TikTok syokie nũndũ wakwa na makeup. Nyie investment yakwa kwĩthĩa Brian nĩ wanake. Nĩ wanake nĩthaa nĩ mwanake. Na nyie mbesa syake aete nĩndethasya. Nĩnendaa lunch kũndũ kũseo. Ngatwaa mabesti lunch. Wĩna kathĩna kaku, wona kĩatũ kya pambu kĩseo, ii ndonye mbande, ngakwĩkĩsya, ngakwĩa ũa. Nũngwatya? Anyway, saa ingĩ nĩnena ngethĩa numie topic, but anyway, na ndiuma topic ĩno wĩthĩa nĩweteo syĩndũ sya ũthwii. Ninyie nĩ allergic to na ũkya. Ngũkũlya ĩ, yu twambĩĩe, yu twambĩĩa vaya, tũsyoke ĩtina wambe ũtavya wĩtawa ata ĩsyĩtwa yaku ya kĩvandĩ. Nũndũ yu ve mũndũ ĩ, akw'e ĩla noonie video yaku ya mbee, yu twenda tũneene yu real, real yu. Tamvĩthĩa twĩ real. Wenda ikana mama ata we. Real. Tamvĩthĩa twĩ real. Ĩla noonie video yaku ya mbee, noonie ve na argument ye, "Huyu ni nani? Ni mwanamke ama ni mwanaume?" Na yu nenda yu twĩthĩa twĩ real. Wewe ni nani sasa? Yu wenda nasye nĩ ĩkaĩ. Ĩĩ. Ai we. Ndũkwenda? Kovalika nĩ iyu. Tũtavisye. Nĩ ũvũngũ. No, tũtavisye nũndũ ngana tũmanye ĩ. Mũndũ ũla wĩ vaĩ ũsyaĩĩsye amanye w'o nĩ ũkweli kana nĩ ũvũngũ. Ai wa ziada. Wasya mũndũ nzyaĩĩsye amanye kyaũ? Amanye, nĩ ũndũ nĩ ndevu ĩno ĩsĩ nyie noonie te mũndũ mũka, na nĩ ta mũndũ ũme, na yu ĩvinda ĩsu watũtea nini? Ũtambĩte ũthua. Ĩĩ. Na yu tikwĩsĩ. Tafadhali, jiintroduce sasa tena. Wewe ni nani? Anyway, Asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV, na ĩndĩ eka nĩnoka na wasya ĩndĩ wa ũla wĩthaa akuĩte character ya mama, etawa ĩndĩ Kaye Comedian. Nayo wĩthaa akuĩte wasya wa mama, na ĩndĩ kĩndũ kĩĩ akyambĩĩsye 2019, ĩla wonie amwaitũ maikwetye ũndũ wĩthaa akwetye. Asya enda kwete kĩndũ amwaitũ matonya kũkwatya ũndũ wĩthaa akwetye, na aete mama. Wĩw'a ata mama we? Na kwa ũneenaa na ũsu? Aieti ũsu ngone yake after service, mũndũ wa masikati ma maneli, facility sya etitilaa kawembe, na isu kwele nĩ sya ũng'osya sya mbau. Kave mwandu metilila. Ĩ, sya itembũya. Kũkũlya ĩ, Kayeye, katambe mbae kana Madam Platinum, nũndũ itwĩka ya nena. Kũkũlya ĩ, andũ ala ũtindanasya namo makosa ata? Ingĩ membosa ata na imethaa mesĩ ninye. Aiye, ndũkasi. Makĩtaa ũmbĩa ĩ, nĩ mawe mũtumanu. Na nĩ kweli wĩ Na mea mũtumanu. Nĩkĩ? One thing ngũtavye, yĩla nambĩĩsye ũkũna content sya Madam Platinum. Iwe ngũkwĩa ndikwĩa ĩ, pesa ndo ietawe. Me, I don't struggle with content. Na ndũkethĩa, nĩyonoisye. Na ndũkethĩa nosete thango nĩandĩke. Yukakuka natural. Nĩna episodes karibu 400 ngũnĩte sya mama. Ingĩ ndaa post, ingĩ na post iye sya Madam Platinum. Content isu yonthe ve vandũ naose thango ngaandĩka. Nyie sometimes nĩkaa ku observe. Na na observe yĩla ngomete, ndiete woka situation. Na ndiũkĩla vu nũkĩlaa na content nĩma. Nĩ nĩma. Ĩĩ. Ndwĩthĩa ndũkũmantha. Tũkĩtaa kĩnengo nĩ kwĩthĩa yu ve mũndũ nake yu ona ũmwandĩkĩte script. No ũmũvundĩisye ndũkamwĩe, "Usiseme hivi, sikae serious, usiseme hivi." Exactly. So, yako ni talent, na twasya kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Very true. Nyie ngatata kwĩka ũndũ kwĩka ndiĩkĩkya. Ala onthe matata. Akwa, I think, ti kũ think, niwe mũndũ mũka wa mbee Ũkamba kwĩthĩa, niwe Jamaa wa mbee. Niwe jamaa wa mbee Ũkamba kwĩthĩa mũndũ mũka na kumya character ya na mama. Ĩketĩkĩlĩka. Vai mũndũ ũngĩ waaumya. Nĩnĩkomanĩte ona andũ angĩ na ti aĩ nĩka kũchocha nĩ kwĩthĩa we mũnyanya, lakini vala waekeie gauge vaya, aijaishuka. Na yu reception ya andũ yailye ata yu ekana naku we mwene kwĩw'a kasembete, na andũ ala ma vakuvĩ kũkwona, yu ala tata kwĩsĩ reception yo yailye ata? Yĩla naetie Madam Platinum, ladies, I love ladies so much. Aka. Na aka makwenda mũno. Makwenda aka. Vai mũndũ makwavu. Ilye mbili. Ĩlũma mpaka ĩkesa ũkesa, mwang'ea ng'ombe ũkasya, "Mbili no yũmĩte." Ava yu anena na yu nĩwe wĩ funny. Nĩ kĩveti kĩna base. So, ladies menda character ya mama. Actually, ĩsyĩtwa Madam Platinum, tinye neitwĩa. Nyie nakĩtie asya ĩ, ithyĩ twĩtwa platinum women. Oh. We are lonely. It's so lonely at the top because we have money. And you are Spending few. Is not an issue. Yeah. And we are few and so lonely there. Ma, nasya twĩ ma platinum. Naiwa Madam Platinum tio. Kwisha. Ĩsyĩtwa yalika. So ĩsyĩtwa yalika, na nyie nayosa naipokea. So kwambia episode ya kana ya katano, Madam Platinum amanyĩka. Nalikĩtwa Madam Platinum, wethĩa it's a movement. Kakata simu yaku, tikwenda donations yaku. Nĩ wĩosete yake we. Oh, nĩkwona syethĩa Brian. Nĩwona? Chombo. We. Na ndisi katara kana imatulia. Ai, mũsee wakwa mwana, ĩ nzaũmi, ai, eka we. Ndienda kũlikĩlĩla mũsee we, nĩ ũmũ describe ũkalikwambia, sijui ni azime siku moja. Twende hata ikũvikĩa vu twasye twĩva. Kwendea vu twendee nesa. Nĩna ũtavya Madam Platinum ya create a movement. Ladies maseũvya syama syetwa Platinum Ladies. Neetwa events sya Platinum Women. Neetwa nga surprise iveti na kũrunda. Kileleshwa. Wapi? Nũndũ wa mama. Nũngwatya? So, nĩw'o na realize nasyaiwe nĩ na kĩndũ so unique. Yeah. Kĩndũ so Very unique. Na navoyie Ngai na namwĩa, ndikwenda nĩuma ĩũlũ wa nthĩ, nda exhaustĩte kyonthe kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa. Kĩla inengo syonthe kana gifts. Syonthe ila wĩkĩ nthĩnĩ wakwa. I have to exhaust them. Disseminate to people. Wow. Nũngwatya? Na true to my belief, na true to my word, Ngai nĩweekĩie kyendi vala nĩ. Na for example, ĩla nakũna wa MC, vai kyathĩ nathi, ngamina kũkũna kyathĩ, ngew'a andũ masya MC nĩ wa boo. Nũna mpaka atumĩa me heshima yo, maprofesa, andũ me 60 and above, mayũka vala makambĩa, "Young man, Ngai nĩwakwĩtĩkĩlĩilye mauta. Uko na kitu." Thank you. Na nĩw'aa mũyo mwingĩ mũno. Nũngwatya, na ti kwĩyona kana kyaũ. Nĩw'aa mũyo mwingĩ. The positive feedback I get, nĩw'aa mũyo mwingĩ mũno. Madam Platinum yavikie vandũ namba kũ tone down. Ũkethĩa ndikũkũna nini sya Madam Platinum no. Aka imanimisie so much. Nakomana makambĩa, "Mama, nĩ kyaũ naku?" Naku no tũkũna o kamwe. Nũngwatya? Ĩĩ, ona kwenye nĩ vata na content ya Madam Platinum. Na simũ syaku nikũnĩtwe mũno. Eka tũthi ũmwe vanini mwendwa mũsyaĩĩsya, namba ũnenga Madam mwanya ose simũ syake. Na ĩndĩ twamina nĩtũkũsyokethya tũneene kĩnthĩnĩ kya ũ Madam Platinum. Na ĩndĩ tũisyoka tũmanye kĩnengo kĩĩ nĩ kyaũ kyo, nũndũ ti kya Madam Platinum kĩ mwene. Ĩĩ nĩ Mũtongoi TV na nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ na Madam Platinum studio, mina simũ ĩsu tendee. Na nĩ nake studio twendee na kũneenea kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle, especially mĩkalĩle yake ta Kayeye na Madam Platinum. Tũmine simũ. Kwamba we. Sio, na nĩũkũlya, ũ Kels nĩwaya we? Nĩwamũnenga lĩu? Na wona aendee ata? Nĩkĩ ũkooa? Nĩ kana? Nĩ kachiwawa kakwa. Kĩtawa Kĩsi. Nĩwĩsĩ, nĩkwĩa ĩ, nĩnamũtwaie kwa veterinary ũngĩ. Yani ona aũkĩlĩtye mũkuva. Namũkũlya nĩũkũlya mũkuva ũsu ũkakũthĩwa mũkuva ũsu we nĩũkĩla. Namwĩa kawakatonya na singo na ve wa Na nĩ kakitĩ. No we, kakitĩ kyaũ? Nĩkĩtaa Kĩsi. Kaĩsaa pizza, ũkwĩ ngitĩ yakwa ĩthaa na menu. Ĩthaa na menu, Fridays syĩthaa nĩ pizza. To ũmũnthĩ ti Wednesday, ũmũnthĩ nĩ Friday. Friday. Ũmũnthĩ Friday keya pizza. Nĩw'a nĩ ndia syo mbua, nendaa nĩ make sure diet nĩyaatĩĩwa nesa vyũ. Friday. Na ĩndĩ kaitwawa walk. Members Day. Ũnĩ kaitwawa walk. Saturdays. Wow. Nĩkatwawa walk. At least kambĩlũla environment, ungu wa mĩtĩ, munye nini, ũkethĩa kĩw'a kekeanĩe. Sisi ni wanadamu na hatuna watu wa kupelekana na wao walk. Ũkawone Kĩsi wakwa itwawa nini, maraundi. Kayeye, we wĩ MC, wĩ mwini, wĩ content creator, wĩ comedian. Na nũnonaa wĩ make appearance kũndũ. Yes. Syĩndũ isu syonthe ũsyĩkaa ata? Yani, ũmanyaa ata kana ũno ti Kayeye? Ũno nĩ Madam Platinum. Ũno ti Kayeye, I mean, ũno ti Madam Platinum. Ũno nĩ MC. Na ũno ti MC, nĩ mwini. Syĩndũ isu syonthe ũkuĩte ata? Ĩsĩ yakwa namyosie ta. Kama ũnonaa Ngai ta wĩ kyendi mũno nũndũ ve andũ amwe wanengie syĩndũ mbingĩ kwĩ andũ angĩ. Yakwa namyosie ta empire. From it, mine is an empire. It's an umbrella. Ĩna syĩndũ mbingĩ nthĩnĩ wake. Nĩthaa nĩsĩ ve Kayeye comedian, ũla mũtumĩa mũkũũ, ũla ũkũnaa mainga simũ. We Mũsyoki we! Nĩũkũlya ĩ. Simiti ũsu wa kĩsũmbũ nĩmwĩkĩe malolinĩ. Kĩsũmbũ nĩ na kũndũ wĩ navo. So then the MC, ũla nĩ moderator wa syathĩ, programmer wa syathĩ, bado ve Pause. Hebu piga, nipatie tu dry fry. No, no. Freestyle. Ka dry, ukiwa kwa event. Sasa Kayeye MC. MC Kayeye. Nilikia Kikamba kana Kiswahili? Ile tu nasikia iko comfortable. Ndi sisi Twasikie nĩ kyathĩ kya ngakya. Ĩnavika ndasya ĩndĩ mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nakwa nĩ mũseo. Ũmũnthĩ ũtwakomanĩa vava mũsyĩnĩ wa Mbanganga. Tũkĩte ĩndĩ kũ celebrate syana syoo. Vaa nĩ mũsyĩnĩ vau Mũtĩo ũsyaĩtwe na mwendwa wake Mũsyoki nĩũkie ĩndĩ kwasya mũsyĩnĩ ũno. Kũla mena nzeke meũkũlya na tũkie kwĩka ata vava, twoka kwaĩlya kyathĩ, twoka kũchangamsha kyathĩ. Kwetha nũthatĩte, eka kũthata. Hebu geukia mwenzako mwambie wacha kujam. Hebu geukia mwenzako mwambie abujubuju. Abujubuju. Ĩsu nasa nĩ ya ladies. Aũme tafadhali, mwĩ mũthũkĩlwe kwenda syĩndũ imwe, mũndũũme ndakatete kwĩa mũndũũme ũngĩ abujubuju. Nĩenda ladies mwĩ asu angĩ abujubuju. Ũmũsmailie vanini, mwĩ wĩ smart, wetha wĩkĩta kũmũchocha. Mwĩ linda ya atake nĩ siona tha uye bake kema. Anyway, karibuni sana. Amwaitũ nenge nzilĩlo ya kyathĩ kĩkw'o. Amwaitũ nzilĩlo. Nzilĩlo yenyu ndiũmĩtĩkĩla. Nzilĩlo mwakũna naĩ. Ĩthukĩsye ũlilikana nzilĩlo. Lili. Ĩna chong'eo. Very good. So karibuni sana mũsyĩnĩ ũũ wa Mbanganga, mwethokye mũno. Nĩtawa MC Kayeye, kwitũ nĩ Mbooni, numĩte Mbooni, Makueni County. Na nĩnaĩw'a mũyo ũndũ nĩthokiwe mũsyĩnĩ ũno, na nĩw'a ĩtangwĩkalanga kũu. Ona twamina kyathĩ, nĩngwasya ĩndĩ, tata, nĩngwĩa no manthĩe kasio nĩ wa vandwĩke mũtũi waku. Nona kwa kwĩ kũseo, ngaĩsaa ngũkũ daily. Wathi syathĩ andũ tita mew'aa mũyo mũno. Yani, we nũminaa kyathĩ andũ mata, tũveti tũtathekete tũkamba, "Ii!" Nĩmew'aa mũyo mũno vyũ, nĩmew'aa mũyo mũno vyũ. Ngai nũkũathimĩte. Actually, yĩla na introduce naasya tu nĩtawa MC Kayeye. Yu amwe itwĩsĩ mamanyĩie mama, kana mamanya ũla Kayeye wa makoti. Ai, nĩwo, mbona ĩwathea? Oh, mekwĩsĩ ũndũ wĩthĩaa package-ĩte. Ĩĩ, nũndũ nĩng'arĩte nesa, makaseng'a. Ti masuti ma. Ene, yu wani kunite ka African nini, wapi, ka cologne kevo nini, nĩneena nesa, nĩ smile nesa, nĩwa nĩ smile ta Yesu, ngew'a mũyo, nĩ ladies, mũchocha mũndũ, nĩ ũchocha mũndũ akew'a, na, "Ai, Kayeye wĩ smile ta Yesu," ngew'a mũyo, ngakethia mwaitũ, ngethia atumĩa makasya, "Kayeye, twĩpata naku mũno, I love your content," nene nini, na nĩw'a mũyo, compliment imwe iyuma kwa andũ so senior kwakwa professionally, education wise, na pia social status. Sure. Na wĩw'a makwĩa, "I love your content." Mũndũ ũcio aũngamĩte ĩvuva nthĩ o vau, ĩvuva nthĩ nĩ V8, ma TX, mawĩtawa mavuva nthĩ, yendete wĩw'a na kĩtumi vaa ungu. Unaona? Nĩw'a mũyo compliments imwe kwa andũ ta asu. Amwaitũ mena myaka 60 plus maikĩtwambĩa, "Kamwana ũkũnaa wĩa mũseo mũno. Nĩngũkwĩte kyathĩ kya mwĩĩtu wakwa. Eka nĩtethea ndani twose namba." Ve mosa namba me Tamba ũnengane namba ĩsu ya simũ kwa mũndũ na kwĩthĩa eva ya eka kwĩw'a MC Kayeye, MC Kayeye kũ mĩtandaonĩ. Yes. Kana ve tũvideo tũngĩ twaku nonaa tũnini tũtilĩtwe tũisemba, tũisemba. Vana vaya. Namba ya simu labda mtu ako pale. Ũkũmantha o MC wĩ kĩtumi. Inya ningĩ. Aya, wenda kũkwata namba ĩndĩ ya MC Kayeye, nawe oke na Madam Platinum. Wosa namba ĩno, nĩ Kĩkamba, nĩ vathei? Nĩ, no, eka nĩwĩte 020, eh. 011 011 554 554 0193. 0193, rudia. 011 554 0193. Namba ĩsu wakũna kana WhatsApp nĩwĩthĩa manager wakwa nũkũneenya, ũla no Kayeye. Nĩmũneena mũkwatĩanĩe, ũbook kyathĩ kyaku. Wenda mama oke, akakwete mama. Nyie nũka pala neetwa. Na nũkaa nĩ serious. Nĩkuĩte. Thank you. Nenda kũkũlya makũlyo elĩ me serious mũno, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwasonganga. Ĩkũlyo ya mbee, props syaku, kana outfit syaku, nĩ syaku ĩ kana no sya mũndũ wĩkaa kũhaya ũkatũnga? Mpaka wig. Nĩ syakwa. Wombĩthĩa ndikũlya wig mbesa siana ata? Aya, ĩlinda yĩĩ na ninye naũwie supermarket, ineethima. Madam ũla wandeasya, angũlya, "Nĩ yako?" Namwĩa, nathi nasya, naisya bra. Nakũlya bra, namwĩa, "Bra ĩlembea nĩ size kyaũ?" I think nĩkĩte 41, 41 kana na 48. I think nimevaa 48. Na inatina bra neew'a ĩ sawa. Nũndũ sometimes wethĩaa ndikũna content ya Madam Platinum. Nĩkĩa, nĩkĩta ĩkĩa syĩndũ kũla kĩwĩthĩa nditwĩka nĩmina content ivalũkile syoka kũũ. O, ĩ nene. Vate kĩndũ. Ndikĩta kwĩkĩa wetha kasati, kasati kathea. Kakathea, ĩ. So nasya kasati kakakwatĩawa ĩ kyaũ? Nĩ yu vai twĩkĩte kyaũ? Nĩ bra. Na vu nthĩnĩ? Pe puffs, syĩndũ na puff, sya wethĩa sya puff. Wig wathooa. Wig nathooa. Ngovia nĩ yaku kana nĩ ya mũndũ? Ngovia no yakwa. Kwoou wĩthĩaa na syĩndũ syaku ĩvangĩte. Ĩ, sya plati, yu pe, no, ve ingĩ bado sya plati, ve iatũ sya plati, ve lipstick ya plati, nini. So, 'cause nyie ĩ, kĩla kĩndũ kyonthe neeka nosaa na so much seriousness. Etha nĩ mama ngamũ package ta madam. Na no an challenge ũmũnthĩ mũno. Ĩĩ. Etha nĩ mama ngamũ package ta mama. Etha nĩendete ku MC wedding ta MC Kayeye, ngakũna look ĩkatindia. Etha nĩendete kyathĩ kya traditional wedding, ngakũna kaataya kaseo ka African, ngavika vu ũkethĩa nakũna syĩndũ nesa. Etha nĩendete corporate event, napiga suti vizuri, na polish my Queen's language a little bit. So when I'm there, I throw some serious statements here and there, some linguistics zenye zina rhyme na corporate world, you see. So, nĩnĩkaa research mbingĩ mũno. Either nĩ event ya corporate, I have to do research. Ũkethĩa nĩsĩ nathi company isu madealia na kyaũ, na nĩ kyaũ kĩendeea in the corporate world. Thank you, thank you. Ndũkekale mũndũ so short-sighted in terms of vastness ya corporate. Yeah, yeah. You have to know a lot. You have to know a lot. With at least we equipped. Thank you. Yes. Ĩsyĩtwa nĩyalikile, Masaa maitũ nona mathela. Isyĩtwa nĩyalikile. Nguma nĩweetie. Mbesa nĩwamanthie na waikwata. Ũtialĩte kyaũ yu as Madam Platinum? Yu as Madam Platinum nĩtialĩte kũfurahisha andũ na content ĩla mendaa. 'Cause nasya content no ta ũkanga. Wanganga tĩvũi ũkanga mũliku. Ũte mũiso waw'o. Ona ũkauta na kĩw'ũ na kĩsungi ndũmina. Content yĩthaa yĩ liu. Na isu nĩ kwa mũndũ wĩtũmĩte. Nĩ mbingĩ. No, ngokatia. Sometimes andũ nũkomana makasya, "Ĩ, ũyũ wathelile, madam ũyũ wathelile." Hapana. They don't know. They don't know, yeah. Nũndũ one thing naisye, ona mũndũ ũkĩla oyu, ũsyaiwe oyu akasya, "Ũũ nĩwathelile." Now, isya history yakwa. Isya history yakwa. Isya matambya ala, makinya ala natia ĩtina. Yani, nĩ mũndũ nekala natia history, andũ matonya kwĩloelaa makasya, "This guy was a legend." Ona ũmũnthĩ ũngetha nde thayũ. Mũikavuta akili syenyu kana ve mũndũ wokie wetawa Madam Platinum. That's true. Ve mũndũ wokie wetawa Kayeye. Ona mũndũ ũngĩ oka wĩna content ithyanene, makamwosaa na kwĩw'a Madam, yani, legacy ila ũtia, mũndũ ũtonya ũtia. Natie benchmark, yani vandũ vamwailĩte kũ benchmark mũkayasya. Pe mũndũ wetawa content creator wetawa Madam Platinum akũnie syĩndũ nesa. No the same na, ona nĩnĩsĩ nĩ mũtumĩa mũkũũ ngakomana ona syana ikambĩa Kayeye wa mai. Nũndũ nĩkĩ? Nĩ kĩndũ neekie, nĩ signature na stamp iye ĩtavutwa. Na stamp ĩla mũndũ weekĩa na consistency yake na kwĩyuma kwake, mũndũ ũtonya kũvuta stamp isu no Ngai, aka erase memory syenyu ũkethĩa mũyo ndilikana. Lakini as long as nĩneekie kĩndũ na neekia consistency, na neekia bidii na kuma ngoonĩ yakwa, vai mũndũ wĩsa kũvuta. Amen. Ona ũko kana lava yĩilyĩ ata. Yes. Ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũkũlya na nĩũkũlasya nũndũ wa mĩkalĩle yaku ta mũndũ. Kĩlungunĩ kĩĩ kya inengo tũneeneaa mũno mĩkalĩle na inengo na tũisyoka tũineenea mĩkalĩle. Ũtonya kwasya ĩsyĩtwa ĩno ya Platinum ĩkũvĩndũĩe mĩkalĩle yaku ata yu ekana na kũfurahisha andũ kĩ mbesa, kĩ ilovia? One, no nasye, yĩla naetie Madam Platinum mwaka wa 2019, nĩw'o noonie mĩomo yalika ũvingũkanga. Nĩkĩ? Nakwĩa, sometimes nĩtũsiasya audience maitũ. Nĩkwĩa, nĩwe nĩkĩa analytical mind yakwa ĩla ya hesavu. Ngasisya ũndũ situation yĩilyĩ. Nĩnoona consumers maingĩ ma content yakwa maĩ aũme. Na nasya aka ndonya kũmosa ata? 'Cause I really need women in my camp. Nooka naete Madam Platinum 2019. Yakua ladies, na mamyosa ta movement, mami embrace, masya, "Ũũ nĩ witũ, na twĩsa kũmũlekya," na mangwata mbau. Na nĩlilikana kuma 2019 mwai wa kelĩ, naĩ na following ya andũ 6,000. Tĩthiasya 2019 November nĩ ĩsu yatonyelela, naĩ na following ya 45,000. Nice, that's Na still nakwatie booking from February mpaka November, mpaka December, matukũ 28. Alũsi ya mwiso ya mwaka ũsu na MCA Karen. Tĩthi ũvika November, natwaa ngalĩ ya yetawa Subaru Impreza. Nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa kwĩtũma kwa content. Kwĩtũma. 'Cause unabukiwa back to back. Madam Platinum nũkwatĩte bookings ya Madam Platinum. Nũkwatĩte endorsements sya brands. Nũngwatie mũkate wa matu na etha nĩ brand ambassador, etha nĩ brand ambassador wa lipstick ya Tanzania Amber Ray. Na nĩnaĩviwe mbesa, na neethĩa kumbe content creation Inalipa. Yendaa o kũsisya nĩ kyaũ ũkwĩka, ũkalearn audience yaku, ũkalearn content yaku, ũkethĩa kĩndũ kĩla ũkumya nĩ kĩndũ kĩ in touch na audience yaku. Nongwatya? Ndiendaa kumya content yĩ far from reality. Eka andũ ma Hollywood, eka mambo tumĩsyo futuristic movies. But content yakwa ti futuristic. Content yakwa nĩ reality on the ground. Twĩna amama mekalaa maisha asu nĩkalaa ma Madam Platinum. Mew'aa, ithyĩ nithyĩ twĩkw'o, twĩkalaa kũu suburbs. Ithyĩ twĩkalaa kũu Nzevengele. Kĩtoo kya Kitengela nditonya tafadhali, Kitengela ndekei. Nũngwatya? So, wĩthĩanĩĩte content, nũndũ definitely wamantha kwa society ndwemaĩthĩa lady wĩna character ya Madam Platinum. Nenda kũkũlya ĩkũlyo ĩmwe ya mũthya tũmine nũndũ wa masaa maitũ. Ũtonya kũneena na andũ ala onthe me vaya makũsyaisye, makwĩsĩ ta Madam Platinum, makwĩsĩ ta MC Kayeye, mũtumĩa ũsu mũkũũ na mwini, generally ĩũlũ wa content na inengo. Yes. Tũmine. So one thing ndonya kũmũtavya na nyie nasasya, nasiwe nĩ inspire andũ. Inspire generation, a generation, generation inspire generation ĩngĩ makasya Genesis yitũ twaumisye kwa Kayeye, whatever twaumisye. Na twathiu, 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 aa wona vaa maatĩĩe mũtunda ũya mũnene mũno vyũ. Nongwatya? So, kĩndonya kwĩa mũndũ na nasasya, let your background not define your ceiling, Amen. But your belief, let your belief define your your destiny, ama kana vala ũfocusĩte, your goals, exactly. Na ndiasya, do not let your, you do not have to change your roots to rise. Just water them with consistency, with boldness, with courage, patena fear. Na definitely, ũka make something kuma kwa kĩndũ kĩla wĩkĩaa vitii. Asante. Yes. Tupatane kwa mitaa. Na ĩndĩ nakwa nĩtawa Sal Shabeti Wambua, kĩla vandũ ngatĩe ta Sal Shabeti, nao kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle wĩkũkwatya nthĩnĩ wa YouTube channel itũ ĩtawa Mũtongoi TV Stock FM, naw'o twatie Facebook nayo nĩ Mũtongoi TV. Kwa oyu tiwa nesa, osa simũ ĩsu, eka tĩmine nambonenga mamu ose mwanya ũsu wa kwosa simũ ĩsu ĩkũnĩtwe. Tũkomane ĩngĩ Wakatano, twĩke ũndũ tweeka ũmũnthĩ.